आकाशवाणी इम्फाल लांथोक्चरी पाउगी सक्तम सक्तम मसिदा सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस की सही मरी मपुंग फारकपगी थौरम एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंपेन मायोन मेला 2024 हौदोखिबा अमसुंग इंडियन सुपर लीग ता हैट्रिक फंखरबा सानरोय बिपिन थौनाउजमबु थागतनारकपा बीजेपी ने लुसिंगबा राज्य सरकार ना सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस की सही मरी मपुंग फारकपगी इमर्जिंग मणिपुर थौरम हौखिबा निथौकाबा नुमिता इम्फाल की सिटी कन्वेंशन सेंटर दा पांगथोखि थौरमदु दा वांगामदा मुख्यमंत्री ने हाई सरकार असिना मियामगा नगदबा मरी थमदुना लेंगाक शासन की थबक माई पाकना सथबा ngamli politicians who urga prajana hangoibdu nataba politicians who urga prajana sayidu nataba politicians who urga prajana lakhukningu nataba politicians who urga moibu kanbirani mogi damta mating pangni wakal fil tawrga da sangan badu ngamra governance philippine governance mujik miyam ya pandagi ishori dashindagi koi almost khabedi koi prajana haja dopi ngamme yam nungaiba inner environment honorable prime minister honorable minister like leadership in Manipur uniqueness Manipur ki ghati da inner environment city da kar khanga parliament da amit chaji da pi ma so mayam punamanga parliament to le mayam punamanga clap pin bir kan sajo pi bi ma bigre masi asaw aikoina punsisna le si mun mathang da Manipur da peace khwaidagi maru oiba ngasi aikoina people centric emerging Manipur adagi karor lising amaga chama muki maya gi inauguration to ngamjeriba han mamanga to biba dubai khadana anu boga si khata to biba jerisi ningasi sagaris board hilerapi mapam punam ichida nataba koi pipeline da series 2 second phase ministry ki finance department ki niti ayog na support to bilkana new development plan में था है सुम्बा असंग सुबह स्कीम में यार मुझे मान बता रहे हैं बिलानी लेबाग असिगी अमतु ओइबेगी अपुनबा सक्तम ngangnaba प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हौदोखिबा एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंपेन हौजिक सथरी कैंपेन असिदा मणिपुर नागालैंड अमसुंग मध्य प्रदेश का पुनः सरुक यारी कैंपेन असिगी मतांगदा नेहरू युवा केंद्र इम्फाल वेस्ट की डिस्ट्रिक्ट यूथ ऑफिसर एल मार्जित कुमार ना असुमना फोंदोकली Ek Bharat Shrestha Bharat is one of the flagship program introduced by our Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji. Manipur state is paired with the states of Nagaland and Madhya Pradesh. From the last 3 years, interstate youth exchange program of the pairing states were held. 50 youth from Madhya Pradesh, 20 youth from Nagaland and 30 youth from Manipur. Altogether, 100 youths participated in the 15 days youth exchange program. During the program, language learning, song learning, cultural programs, No India quiz, culinary festivals, visit of important places and the tourist places, Shramdan, etc. were held. Ek Bharat Shrestha Bharat Interstate Youth Exchange Program helps the youth of the participating state to know and understand each other's culture closely and also bring an emotional integration among the youth of our country. मणिपुर की खुद हाइबेगी पोथोक्सिंग उट्पा मायोन मेला 2024 इम्फाल की हप्ता कागजीबुंगदा लेबा पोपोन नमिता मुख्यमंत्री नोंथोमम बिरेन हौदोखी अखोई सुमांगदगी मालेमदा हाइबे हिरमदा पाक्तोकबा मेला अदु हौदोकलदुना मुख्यमंत्री हाई मेला असी मिपाल तांगदबा भारत अमा ओहेनबगी माइकैदा प्रधानमंत्री अपील तौरिबा वोकल फॉर लोकल टू ग्लोबल हाइबदुगी माइकैदा खोंथांग अमनी मुख्यमंत्री हाई मेक लोकल वोकल ग्लोबल लोकल की पोथोक local की थबक सिंगदबु भोकल तौरकान ग्लोबल ओलो हैबा अदुलोइना आत्मनिर्भर भारत सेल्फ रिलायंट इसाना इसागी पोथोकना हिंजिनबा अदुमदुना अतोपा पृथ्वी की मदे लाइर लेबाक्सिंग मतेंग पांगबंगनबा सामना हागदा हंदा कोइ वैक्सीनरी पुथोगा पृथ्वी वार मतमदा मतेंग पांगे सादा फोगलोगा स्टैंडर्ड फोगलोगा adagi business supporting agenda tawraka na koi Manipur da lei entrepreneurs mayam ama individual and groups mateng pangalai madugi panada la ke po singi po to krai krai da fishery ya kalinga putoy karam jaga da kari tauri industry na kari jaga da kari tauri horticulture na karam jaga da kari tauri adagi handloom and handicraft na kari yauna national level da competition amabra marketing da daiwa to bunga me mi demand level la production kaya mere like
High the Shiki details to him say, Masiki is a challenge Moina. Challenge was within the department, within the entrepreneurship. Maduki competition, Toholaka and Madu, Mapana Taloka. Mela asi da saruk yari bi ama. Ai giming yin mi yoluram ai Longpi Ukhrul district dagine akhoi si government na my own haina organize tawbiraga akhoi yaujabani lockdown kuiraba matungda akhoi da pot yoningai leidaba matamda asimaina government na pangthokbiraga akhoi yonba phangjaye duda akhoi si pot si yam phana lak ama henadi yonba phangkhre dugi dama government da su thagajare akhoi na nungpi chapu si puthokjabani. Mumbai City FC gi midfielder ama waina represent tawtuna Indian Super League lising ani kun mathoi gi season da hat-trick phangkhraba wangoi makha lekai degi Bipin Thaunau Jambu Manipur Handloom amasung Handicrafts Development Corporation Limited ki chairman Sagol Sem Asoba Singna thagatba phungdoragli. Akashbani Imphal gi ipau kangbuga nomaijing numita akhanana unabata Sri Asoba na hai. Sports na Manipur bu Malem Shinba thungna masakta I haibagi mayak laraba khudam amoina miyamda masakta liba football masana da Mumbai City FC gi midfielder amoina temda masak thokpa thawang lawduna Indian Super League 2021 season da sanaduna hat-trick score tawkiba wangoi makhai likai degi thawnawjam Bipin Singasu amani Bipin gumba masak naraba footballer ama oina Iramdam wangwe da tholpa haibasi akhoi punamaki layok phabani amasung lebaki oinasu sokthok chaningai handakta loisin khiba ISL 2021 da Mumbai City FC na league ki title launa hona da Bipin na ATK Mohan Bagan ga sanakhiba final match da tingwi mai pakpugi maru waraba goal match ki loisilakpa mikupta chankhi Bipin na match kumanga amasung kumapanda mathang sina Oman amasung UAE Dubai da sanagadaba international friendly matching da India gi team da sharuk yari apo pamapa thawnawjum ibosau sing lo singuba sempamoiduna injaba mioni apopi ibemal devisu hingnabagi lanphamda nga yonjeduna mapuroibagi mateng pangjaba amasung masabu mi oinanaba senajariba honajaribani asigumba imung amadagi horokiba Bipin nasi hanbalaitana honariba sanaroini Chanaroi asibu ayah isagi maiketagi apenba phongdok sabagal loinana thagat sabusu phongdok sari asigum laba Manipur malemda saktak liba Bipin gumba Chanaroi singda ai isagi maiketagi su angamba mateng pangjagani loinana Manipur gi Honorable Chief Minister Shri N Biren Singh amadi sports ki in charge supubiriba Honorable Minister Lepau Hakup tasu Manipur government gi maiketagi Sanaroi asibu puning thogat piba oina angamba mateng pangbinabasu puning chingchinjagani Indiai mapanda leiriba Bipinna ma ase masak takpada ahanbada kadai dagino hangpa matamda India dagini haigani Indiai mapang karai dagino mu makhasa tharpa kanda Manipur dagini haigani Manipur di karai dagino hangpa matamda wangoi makhale kai dagini haibasi tappa kanda wangoi ase thadokpa amadi tatnaba Thanaba yarodaba Bipin gi masigi magi sanabagi career sida wangoi hapse matam pumbagi wena paktun laragadaba asugumba sanaroi asibu ahaki taraptagi amuka hanjinjarabada thamoi sengna amadi thagatpa phongdok sabaga loinana Bipin gumba mayam ama ngasi iramda Manipur asidagi hena tholakpa warsnu hainasu isoi mapamda thaunijari Matang asida Akashbani Imphal gi ipau kangbuna puthokpa chayol gi pau gi saktam loijare ai bamusung puthokpa Thokchom Jogendrajit lijakhiba Maibam Dwijamani